Sen niye o bak silahını sıkma. Gelsinler abi ya. Tamam dersine bak. Tamam gelsin. Gördüğünüz gibi şahane bir şelalemiz var. Bugün günümüzde Manavgat Şelalesi kuruduğuna göre şelalemiz şırıl şırıl akmaktadır. Herkesin gelip görmesini isterim. Çocukluğumuz burada geçti. Gençlerimiz bugün yüzüyor. Gördüğünüz gibi. Çok şahane bir yer, bakir bir yer. Bozulmamış. Doğa haliyle koruyor kendini. Alacakaya Şelalesi dünyanın en güzel şelalelerinden biri. Burada çok güzel vakitler geçiriyoruz. Herkesin gelmesini bekliyoruz. Alacakaya Şelalesi çok güzel bir yer. Bu sadece yazın değil kışın da geliyoruz buraya. Herkesin gelmesini tavsiye ederim buraya. Alacakaya Şelalesi çok güzel. Herkesin gelip görmesini isteriz. Çok güzel bir şelale, kendileri de görüp karar verebilirler. Evet, Alacakaya şelalemiz gerçekten güzide bir şelalemiz. Adeta bir çölde bir vaha tarzında. Burayla ilgili gene belediyeyle bir ortak çalışıyoruz. İnşallah Sayın Valimizin de desteğini alırsak buraya Kalkınma Ajansı'ndan güzel ufak bir rekreasyon alanı projemiz var. Bununla ilgili çalışmaları yapıyoruz. En kısa sürede inşallah önümüzdeki yıl buraya başlayacağımızı düşünüyorum. Yani insanların orada piknik yapabileceği, fotoğraf çekilebileceği, belki o şelalenin havuzunda yüzebileceği güzel bir alan olacak inşallah. Hani burayı değerlendirmeyi çok istiyoruz.